Nasaba iyatu ko indo'e yassumbangeng, ambo'e yassumbangeng, dua tu appalangngi lolongeng narekko alena tassumbangeng. Nomoro siddi, lolongengngi pahala sadaka karena kita yang menyebabkan orang tua bersedekah. Yang kedua, lolongengngi pahala birrul walidain, mappedeceng lokko tomatoae karena kita berbuat baik untuk dia. Iyami ko aleta massumbang untuk aleta, lolongeng tomatoae bonus mi. Nalolongeng, tapi sumber pahala cuma satu. Tapahang ya? Jadi matanre itu appalanna ko tomatoatta tassumbangeng, na iya ko aleta tassumbangeng. Ko to melo maddekeng, apa iya ko idi massumbangengngi tomatoatta, massumbangi untuk orang tua, berarti dua appalangngi lolongeng. Yang pertama, pahala karena kita bersedekah, nasaba lolongeng toki deceng pada-pada iyaro untuk tomatoatta. Yang kedua, lolongeng toki pahala birrul walidain. Mappedeceng lao tomatoae. Makanya engka tu tau panrita de metto nassumbang untuk alena, selalu orang tuanya yang dia sedekahkan. Apa makkada, iya ko untuk orang tuaku, na manessa malolongeng mokka, dobolo ulolongeng. Pahala birrul walidain sekaligus pahala sedekah. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Bapak Ibu sekalian, jadi sitongenna perjalananna tassiddi tau, iya ko mate, sebenarnya hanya pindah alam. Jadi, iya tu ko mate tauwe hanya tutup usia. Jadi, amal, istilahnya pahala yang engkae wedding nalolongeng tau matewe itu berjalan terus. Jadi, salah satu kesyukuran narekko masijai mate tauwe, dosanya wedding mappisau, tapi pahalanya tetap jalan. Makanya Rasulullah mewasiatkan lokko ridi anak-anak yang kita tinggalkan, narekko makkibua i deceng atau beribadah, itu tomatoanna lolongeng pahala. Nasaba okko ilalenna agamata engka satu, istilahnya hadiah polokko wija-wija yang disebut dengan syafaat pahala. Jadi wija-wijae makkibua deceng, tau matoae malolongeng bonus pahala. Makanya Rasulullah mengatakan, siapa yang meninggalkan tiga atau dua anak perempuan ahli ibadah, maka ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Jadi, iyatu barakka'na wija-wijae ko ana' makkunrai na makanja' mo pakkasiwianna, de'tu nagessai api naraka indo ambo'na. Jadi, makanya harus kita paham bahwa okko ilalenna agamata, jalur keselamatan itu banyak sekali. Maega laleng leteng asalamakeng, termasuk syafaat pole ko Nabitta, syafaat dari ulama, syafaat Al-Quran, syafaat orang-orang soleh, kemudian syafaat anak perempuan. Jadi, kita bersyukur ketika engka ana' makkunrai napassempajang. Itu Nabi mengatakan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Yang pertama, magai nasaba iyaro deceng napigau iya nanae orang tuanya dapat. Iyanatu ampai engka istilahna tomatoatta riolo makkeda, semakin banyak anak, semakin banyak rezeki. Istilahnya tania rezeki lino bawang, tapi juga untuk akhirat. Nah, cuma memang engka tau panrita makkeda, de nalolongeng syafaat pahala tau matoae pole ko anakna, narekko anak itu tidak diakikah. Nah, ina penting. Jadi, ya ko engka tau de naihakekai kemudian meninggal, maka tidak mendapatkan syafaat pahala, karena setiap bayi yang lahir itu tergadai. Yasengnge tergadai makkatenni. Ya ko engka gaga ya pakkatenniangeng, ka de niala sele'na. Makanya anak yang masih tergadai itu syafaat pahalanya tidak didapatkan. Iyanatu ampai engka tau panrita makkeda namo mate tauwe narekko de napura yakikai tetap diakikah. Jadi, Jadi, namo mate tauwe ko de napura yakekai, tetap ada ulama yang membolehkan untuk diakikah setelah dia wafat. Tapi yakko tau mate hakekai, de to makkeda mahakeka, makkedaki mattampung. Nah, iyanatu ampai narekko engka tau mate na manessa de napura kekai, itu ditampung. Tapi yakko manessai pura yakekai wettunna tuo, ajana tatampung. Karena ero attampungengnge hanya pengganti akikah. Nah, itu harus kita pahami dulu. Wah, mega tu tau, ya nengka tau mate natampung, ya nengka tau mate natampung, padahal tidak selamanya. Hanya orang yang tidak diakikah atau tau de nessa akikana, nasaba engka tau yakika manu mi napake te hakika riolo. Makkeda bicara ogina nacera luttu, apa luttu paccerana. Nah, itu. Itu tidak sah, sehingga tetap diakikah. Kemudian yang kedua, iyaro tau matewe engka memetto dua tellu amalan samaturu tau panritae boleh untuk orang meninggal. Kemudian yang kedua, engka memetto amalan ulama berbeda pendapat. Jadi makkeda wedding kato makkeda de na wedding. Yang pertama, iya jolo nassamaturusie tau panritae. Yeko engka tau mateta, lakukan ini. Yang pertama, doa. Jadi sepakat maneng tau panritae makkeda iyako tau mate illau doangeng, itu doanya akan sampai. Nah, makanya doa itu untuk Allahumma ghafir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Yako aroane, ko makkunrai Allahumma ghafir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Iyako megai, Allahumma ghafir lahum warhamhum wa'afi wa'fu anhum. Itu doa untuk orang yang meninggal. Tapi sitongenna, iyako de tapalai bahasa Arab, bisa pakai bahasa Bugis. Wedding pabbicara ogi, Puang taddampengengngi dosana alena almarhum, tapalleppi-leppi amala madecenna, tapassukku amala'na de nasukku. Nasaba iyatu tau matewe tellu tu. Nomoro siddi, illau doangeng napalleppi-leppi Puang Allah Ta'ala appalang madecenna. Melipat gandakan pahala. Yang kedua, illau doangengngi naddampengengngi Puang Allah Ta'ala sininna dosana. Kemudian yang ketiga, illau doangengngi napassukku'i Puang Allah Ta'ala amala decengnge purae napigau de nasukku. Sitongenna iya tellue paddoangengngi iya matotu nillau jamaah haji narekko menre'i Makkah. Ko kiyolona Ka'bah. Jadi iyatu ko menre'i tae Makkah iya matotu nillau. Ko purani mattawapa, dudu sholat sunat, kemudian sholat sunat dua rakaat hajat, kemudian minta, Puang, iyaro amala pura ujama tapalleppi-leppirenna. Taddampengengngi sininna atassalakku, tapassukkurengnga amalakku de nasukku. Itu juga sebenarnya diminta kalau ke tanah suci. Nah, makanya untuk tau matewe iya matoro illauangngi. Niga berhak palleppi-leppi amala madecenna tauwe? Puang Allah Ta'ala. Niga berhak maddampengengngi dosana tau matewe? Puang Allah Ta'ala. Niga berhak passukkui amala madecenna tau matewe? Puang Allah Ta'ala. Tennia idi. Jadi iyaro idi yillaumi ketentuan mutlaknya ada pada Allah. Makkiro. Jadi iyako engka tau mateta, nanti yang diperdebatkan kega kiringeng suratul Fatihah, ipatemmaka korang, engka natu mappangewangi. Jadi makkeda wedding ga kiringeng Fatihah, engka na makkeda de, engka to makkeda boleh. Engka to makkeda mustahab. Imam Syafi'i mengatakan mustahab menghatamkan Al-Quran kepada orang yang meninggal. Jadi, iyako engka tau mate, de nakkeda sunnah, makkeda mustahab. Yasengnge mustahab, makanja narekko engka tau mate, ipatemmakengngi korang. Itu Imam Syafi'i makkeda. Jadi, ini yang dia berdasarkan mengambil istilahnya fatwana Imam Syafi'i ini, itu berdasarkan dalil-dalil. Jadi, yopo idi anak monri, bandari makkeda bammi, de nawedding. Padahal ada dalil yang membolehkan untuk sebenarnya mendoakan. Iyaro suratul Fatihah kan paddoangeng. Jadi perlu kita paham, makkeda itu suratul Fatihah sitongenna sama dengan cek, pada cek kosongnge. Alhamdulillahirabbil alamin, pujian. Sininna pappujiang kamanengngi pangolo lokko ko mappunnangngi sininna alangnge. Ar-Rahmanir Rahim, maraja pakkamase nennia maraja paccarinna. Maliki yaumiddin, po mappunnangngi esso kiama. Iyyaka na'budu, idi'mi po musompa. Wa iyyaka nasta'in, idi tomi po wonroi millau tulung. Ihdinas siratal mustaqim, po tajallokengnga laleng malempu naiya masagena. Siratal ladzina an'amta alaihim, lalenna tau mualengnge pappedalle, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, tannia lalenna tau mubacci na tau mucecce. Amin, tatarimai Puang. Itu kan isinya doa. Jadi makkeda iyaro Fatihah paddoangeng, nasaba paddoangeng maka kirimkan kepada orang yang meninggal. Jadi, tapi mega tau makkeda, ini yang perlu kita luruskan. Mega makkeda, na iyaro Fatihah ku bettuangenna ka degaga lokko tau matewe. Alhamdulillah rabbil alamin, sininna pappuji engka maneng lokko Puang mappunnai sininna alangnge. Ar-Rahman Rahim, Puang maraja pakkamase, maraja paccarinna, ka degaga lokko tau matewe. Tannia memang to bettuangenna korangnge melo yakkiringeng, appalannami. Tapahang ya? Jadi iyaro appalanna korangnge ciddi hurupu 10 appalanna. Iyamiro melo yalengngi tau matewe, tannia bettuangenna. Iyako bettuangenna korangnge patunju untuk tau tuwe. Tapi engka pahala setiap siddi hurupu, iyanaro melo yakkiringeng lokko tau matewe. Sebagai sedekah pahala namanya. Jadi tannia bettuangenna, pa mega tu tau bettuangenna mi tuli naparotes. Naseng artinna Fatihah degaga lari lokko tau matewe, tannia metto bettuangenna melo yakkiringeng, pahalana mi. Nah, ini yang penting kita anukan. Makanya ipatemmaka korang pahalana mi melo yakkiringeng. Iyako korangnge patunjuk bagi orang hidup, tapi engka pahala narekko ibacai, iyanaro melo yakkiringeng. Jadi pahalana mi, hadiah pahala namanya. Iyanatu ampai makkeda ko engka tau mate, patemmakangngi korang. Itu tidak masalah. Itu Imam Syafi'i membolehkan. Kemudian, ini sepakat ulama ya, doa. Yang kedua, ulama sepakat menghajikan atau mengumrahkan. Jadi engka kamma anakna menre umrah, dia bisa mengumrahkan orang tuanya. Iyako haji itu biasa dikatakan dengan badal haji. Anakna hajjengengi. Bisa. Dilaksanakan ibadah haji, kemudian dikirimkan. Diniatkan untuk almarhumah. Kemudian yang ketiga sedekah, passidekka, itu sampai. Nasaba engka sahabat makkutana makkeda mate indo'ku wenni, tapi ada hal yang ingin dia sampaikan. Cuma dia tidak sempat lagi sampaikan. Tapi saya yakin bahwa dia ingin kalau disedekahkan. Kemudian dia makkutana, "Ya Rasulullah, apakah sedekah ketika orang meninggal disedekahkan untuk diniatkan pahalanya itu sampai?" Nah, Rasulullah mengatakan, "Na'am." Iya. Nah, iyanatu ampai ko to massumbang lokko to matewe, namo de tateppui asenna. Biar tidak disebut. Cukup diniatkan saja. Makkeda pekko nia'e, iyako nia' tugasna atie. Iyako engka cellengangnge lalo nangka dita 10 sebbu, tania kabbanni, 5.000 rupiah untuk almarhum, 5.000 rupiah untuk iya. Itu sudah sampai. Itu yang paling simpel. Jadi de namutlak iteppu pasanna haji anu sekoe. Tapi menyebut namanya itu tidak masalah. Itu persoalan hati, persoalan niat. Pa mega tu tau naseng kasi atu melo yacang. Tania tau melo yacang, alena mapeddi ati. Iya, kadangkala kan begitu. Jadi kadangkala dalam agama ini, Pak, idi toli salahkan itu, nasitongenna idi malasa ati. Iya, mapposting tau ki Makkah, mapposting sementara tawaf, naseng kasi atu nappita-pita melo siaru yacang, padahal alena malasa ati tau de namarigaga. Itu yang banyak. Kadangkala tapi de to gaga ko impagai de gaga. Gaga, insya Allah. Haji dan umrah. Kemudian ada satu ibadah yang sampai hari ini masih diperdebatkan. Aga kurban yang diniatkan pahalanya untuk orang yang meninggal. Nah, ini yang jadi masalah. Engka tau panrita makkeda sininna ibadah weddingngi iwakkelekeng atau boleh di orang lain yang kerjakan dan diniatkan untuk kita, itu semua dibolehkan untuk orang meninggal. Kega yaseng, sedekah wedding tauwe massumbangengngi, haji wedding te hajjiangengngi. Kemudian wedding mani wakilkan, puasa, puasa qada, kan boleh. Kongka puasanna de nalettu na kemudian meninggal, istilahnya de naselesaikangngi, maka anak-anaknya yang puasakan, namanya qada puasa. Itu anaknya yang menyelesaikan itu. Kalau puasa fardu, kalau puasa sunnah ndak. Kemudian kurban. Engka tau panrita makkeda, iya ko tau mate melo makkaroba ko untuk alena, Cukup diniatkan, tapi nama yang dikasih masuk namanya orang hidup. Ini dulu perlu saya luruskan. Makkeda aja na asenna tau mate tama, asenna tau tuwe. Tapi niakangi pahalana lokko tau matewe. Tapahanni? Jadi asenna tau tuwe ipatama, barakna anakta tapatama asenna. Tapi tapodangi makkedaka karobamu nak niakangi pahalana untuk almarhumah. Yang kedua, asenna memang to tau matewe ipatama. Kalau namanya almarhum atau almarhumah, engka dua syaratna. Makkedai alena pangulutta Imam Syafi'i, iyako engka wasiatna sebelum mate. Sebelum mate biasa berwasiat, makkeda iyako pole mate-mateku baja sangadie, nadapi wettu akkarobang nengkamo masagena dimuna akkarobangnga, maka itu mutlak sampai selamanya. Mutlak atas namanya orang meninggal yang kita kasih masuk. Tapi narekko degaga wasiatna, tapi setiap tahun berkurban, tau-tau makkaroba, tapi de nengka na berwasiat. Engka tau panrita makkeda, amalan yang langsung sering setiap waktu dilakukan itu menjadi wasiat. Sehingga boleh diteruskan. Pada mui ko engka sumbanganna okko masigie wettunna tuo. Biasa ada itu nama sumbangan bulanan. Aja senna donatur tetap. Engka asenna, misalnya haji ini 50.000 setiap bulan. Itu bagus dilanjutkan, jangan dihentikan. Jadi anak-anaknya yang menanggung itu. Nasaba iya tu ko indo e yassumbangeng, ambo e yassumbangeng, dua tu appalangi lolongeng narekko alena tassumbangeng. Nomoro siddi, lolongengi pahala sedekah karena kita yang menyebabkan orang tua bersedekah. Yang kedua, lolongengi pahala birrul walidain, mappedeceng lokko tau matoae karena kita berbuat baik untuk dia. Iya mi ko aleta massumbang untuk aleta, lolongeng tau matoae bonus mi. Nalolongeng, tapi sumber pahala cuma satu. Tapahang ya? Jadi matanre itu appalanna ko tau matoatta tassumbangeng, na iya ko aleta tassumbangeng. Ko to melo maddekeng, apa iya ko idi massumbangengi tau matoatta, massumbangi untuk orang tua, berarti dua appalangi lolongeng. Yang pertama, pahala karena kita bersedekah, nasaba lolongeng toki deceng pada-pada iya runtu tau matoatta. Yang kedua, lolongeng toki pahala birrul walidain. Mappedeceng lo tau matoae. Makanya engka tu tau panrita, de metto nassumbang untuk alena, selalu orang tuanya yang dia sedekahkan. Apa makkeda, iya ko untuk orang tuaku, na manessa malolongeng moka, dobolo ulolongeng. Pahala birrul walidain sekaligus pahala sedekah. Iya mi ko aleku wassumbangeng, bonus mi nalolongeng tau matoakku. Jadi, tanda lah deh. Satu. Jadi, satu, ya. Aja na terkecak. Jadi, itu yang kita kuncinya di situ. Kemudian, onna ko karoba, jadi ko meloki makkaroba atas nama almarhumah atau orang hidup yang kita masukkan namanya tapi kita niatkan pahalanya untuk orang meninggal, magai. Makkeda tau panrita, iya ko asenna tau tuwe mupatama, natakko de nalettu appalanna karoba tau matewe lokko tau matewe, maka rewa i appalanna lokko tau tuwe. Makanya namanya orang hidup. Tapi narekko asenna tau mate mupatama, natakko de nalettu pahala karoba lokko tau matewe, de gaga nonri rewa. Nah, kan begitu. Makanya ini kuncinya. Kemudian kalau kurban atas nama orang meninggal, maka de tau panrita, aja mualai dagingna untuk iko makkarobae, tapi serahkan semua sebagai sedekah. Ini aja gaga talah, tak bagian mana nih. Iya miko asenna tau tuwe patama, tapi iniakangi pahalana lokko tau matewe, wedding nala sepertiga. Nah, idi mani, tega metola to. Nah, itu. Kecuali dia berwasiat, itu mutlak, namanya saja dikasih masuk. Kongka wettunna tu, makanya idi Bapak Ibu sekalian, selama tuo mopi makoe tapodangi anakta, makkeda nulle moga ji anakku makkarobang, taniana urusatta. Ka ipoda bammi makkeda iyako nadapi wettu akkarobanna, namasagena mo dimu nang wedding mo makkaroba konte akkaro paccotokka. Tapoda bammi makkoro, iyako makkeda masagena, iyako aja tapassai makkeda mo akkaroba paccotokka, de. Cukup kasih tahu, iya pe ko masagena nakkarobang, mutlak sampai karena sudah ada wasiat. Itu penting. Magampang moti podang, kenri lo melo lo de tamate je. Maka apa te ko tona sesemana belo mate, manessani. Na depa najaji, na dipattentu amateangenna. Yallalengi itu kehidupangnge, pede kurang itu umuru e, Pak Bu, de nengka natattamba tu. Iya ko 60 taung umuru itetapkan, iya ko 50 ni taung makkokko na 10 meni tu taung tajalani. Katuli kurang mi makko tu. Mega apa tu tau nasessianu ni sianu ni, napa iyaro labae narekeng, iyaro mangujue tarekeng. Tanna tuli maselang iya tu ampai, mega tau pede matoe, pede makalelangi kedona. Pede matoai, pede mega gayana, nasaba tuli nasessianu ni umuruku, padahal rekeng iyaro melo icappu. Pada tau mattuno obat nyamuk e tu makkeda, "He, maccennene, tangngana mani." Makkiro. Jadi yang dihitung itu perjalanan yang telah kita, ya ku iya tu tuli mureke, annani pulona si, ai, ndak. Padahal Nabi sudah doa, "Likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sab'in." Antara umatna Nabi itu antara umurnya 60-70 tahun. Iya tu maega mulai. Apa alena metto millaui, Nabitta metto millaui. Aja na malampe umuru'na ummakku, nasaba iya ko madosai, mega ladde i dosa napigau. Tidak terlalu lama juga dihisab. Bayangkan iko 100 taung umuru'na tae, Pak. Neko panci paboto i nulle 60 taung boto. Apalagi umma'na Nabi Isa, tasisebbu taung umuru'na, 700 taung boto. Kalau dia melakukan dosa, iya upa umma'na Nabitta 60, 70 taung, ai paling matanre 20 taung moko tu boto iya naliweng iya tu pajang, pade nanulle lari. Iya, kan begitu. Makanya Nabi itu sudah minta. Kemudian yang diminta Rasulullah, lipat gandakan kebaikan untuk umat. Iyanatu ampai mega tu ibadah, Bu, maleppi-leppi appalanna, cuma kadang idi deni jama. Yang nggak biasa nih. Padahal iyanaro umuru kaminang malampe ko yulle jamai. Ega, sempajang sunna awwabin, pallawangenna mangaribi issae, enneng rakanna sempajang sunna. Cinampa mi jama. Enneng rakanna, de nagenna 10 menne ijama itu. 15 menne, qul huwallahu pangupuna sibawa inna a'taina masija. Jaji enneng rakanna, dua rakaat ci dibere selleng, niatna usolli sholatu sunnatil awwabin rakaataini. Atau kada bani wakkattai massempajang sunna awwabin dua rakaat karena Puang Allah Ta'ala. Makkeda Nabitta, siapa yang kerjakan sholat sunat awwabin satu kali, padai narekko massempajang sunnai 12 taung ettana. Itu 12 tahun. Kemudian diampuni dosanya selama 50 tahun. Tabayangkangi, satu bulan itu kan 30 hari. Iya ko tajamai esso-esso lalenna siulengnge, berarti 12 tahun kali 30. Berarti 360 na lebih ya. Jaji lalenna siulengnge terhitung 360 tahun kita melaksanakan sholat sunnah sempurna. Iyana riaseng umuru maponco tapi mabbarakka, nasaba nilainya besar tapi kuantitasnya sedikit. Sempajang sunna iya he. Awwabin asenna ro. Pallawangenna mangaribie issae, engka makkeda sempajang sunna toba, cocok ni, iya mato. Apa makkeda yaddampengi dosae 50 taung ettana. Jaji nasengi sempajang sunna toba. Yaseng awwabin karena jumlah pahalanya, keutamaannya. Nasaba pada ko to massempajang 12 taung ettana. Kan begitu. Jadi, iya idi makkunrai iya ko de toga tajama, tajama ko rewa ki lao bolata, ko bani masigi tajama iya. Yase i jama iya tu ne mangajie. Jadi iya ko pallawangenna mangaribie issa aja ni jo tamangaji. Assempajang sunna ni, purapi tajama iya enneng rakana nappa mangaji ki ko meki mangaji. Apa iyaro mangaji wedding matoi patamo ki lalenna sempajang sunna. Kan begitu. Tapi tapahang ya, dena iya manenna tu ibadae yang nggak utama tapi boleh dilakukan. Engka wettunna na de dipigau. Kega? Salat adalah hal yang terbaik, tapi iya ko bangi tauwe aja massempajang. Baliwi bangnge jolo. Karena ibadah yang terbaik narekko bangi tauwe adalah menjawab azan. Nasaba Nabitta makkada, pasti dia mendapatkan syafaatku. Nah, makitu. Jadi, iya nakko mattangangi mangaji nabattauwe, tatutui korangnge. Tamaki masigie nabattauwe, aja tassempajang sunat tahiyatul masjid jolo, magai. Rogiki nasaba yasei menjawab azan, na iya massempajang sunnae. Tapi wedding sa, dena to madosa. Cuma rogiki, pada ko engka tau nabbengi ulawanna nappa mala cello. Tapahanni? Yarega nabalui HP-na nelliangi pulsa. Nah, pada iyaro. Iyaro. Jadi, pokokna nabbeang. Nah, iyanaro na makkada iya ko mabbangi tauwe, tutup Al-Quran, dengarkan azan, kemudian jawab. Iyanatu nengka paddoangenna ko purai la ilaha illallah, langsung ibaca, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma rabba hadhihi da'wati tammah wassalatil qa'imah ati Sayyidina Muhammadin wasilata wal fadilah wasyarafa wad darajata aliyata rafi'ah wa ba'ashu maqaman mahmudan alladzi wa'adtah innaka la tukhliful mi'ad. Ada juga yang tidak menambah. Memang ada dua hadisnya. Ada tambahannya, innaka la tukhliful mi'ad, ada juga yang tidak. Nigi-nigi bali bangnge naseng Nabitta nappa massalawa lokko ria, nabacai doa sesudah azan, maka Nabitta pasti dia mendapatkan syafaatku kelak. Iyanaro pattulunna Nabitta ro, wassarafa wad darajata aliyata rafi'ah. Iyaro pattulunna Nabitta. Kemudian, ini yang pokok, yang istilahnya sempajang sunnah tapi matanre appalanna. Tapi engkapa, iya ko to melo mallalu pahala, iyaronna kang, pahala ettanani. Iya ko kualitas engka, imonrinna tosi subue. Iya tapura massempajang subuh aja tasalai masigie, onroki massikiri, gangka masuk waktu syuruk, nappaki massempajang sunnah isyraq dua rakang di waktu syuruk. Iyatu makanja ladde ko tamai waktu isyraq e, syuruk e, tatambaiwi 7 menne atau 10 menne, itu lebih aman. Ditambah, dikasih tambahan waktu 10 menit. Nasaba iyatu waktu syuruk e 15 menit wettunna. Jadi pas tapalliwangi cedde, 10 menit, lebih aman. Nasaba iyako pas mubba matanna essoe, yattengi te massempajang, disebut dengan tanduk setan. Jadi pas labu matanna essoe, de tono di to massempajang, ko macellai matanna essoe gangka labu sisenna. Itu nappemmaliangi Nabitta massempajang. Bahkan anak-anak disuruh masuk ke dalam rumah, aja nacculi saliweng. Karena di situ jin keluar. Onronna jingnge massompa, massumana jingnge ko tu. Iyanaro idi ampai suroki tama, karena di situlah banyak orang kena kecelakaan, musibah ketika melakukan perjalanan. Pallawangenna ko tu wettu cedde itu. Yopo idi, makanya Nabitta patamai anak-anakmu, yopo idi, massumanangi mappoto, masselfie, sunset gare. Masya Allah. Saya harap teman-teman semua menyaksikan video ini sampai akhir agar tidak ada kesalahpahaman di dalam menimba ilmu. Yang baru bergabung di channel ini, selamat bergabung dan jangan lupa subscribe channel ini. Dan yang sudah subscribe, terima kasih banyak. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala membalas kebaikan teman-teman semua dengan rezeki dan pahala yang melimpah. Insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Yang ingin membagikan video ini, silahkan bagikan kepada orang-orang di sekitar kita maupun di media sosial kita, agar ilmu yang ada di dalam video ini diketahui oleh orang-orang yang menyaksikannya. Dan semoga bisa menjadi amal jariah bagi kita semua karena telah membagikan ilmu yang insya Allah bermanfaat bagi orang-orang di sekitar kita. Ini kan jadi masalah. Makanya ko melo ilabu matanna essoe, sekitar 7 menne melo nalabu matanna essoe, tabacai wallaili, wasyams, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Ini empat surah tabaca. Magai, nigi-nigi baca iyeppae surah, pada wae bosie dalle'na tu, de napettu. Ya, ko engka tau mabbalu pura sitarala balu-baluna manda si, ya, ita suruh mamalkang iyaro. Insya Allah itu rezekinya seperti air hujan. Wallaili, wasyams, qul a'udzu birabbil falaq, dan qul a'udzu birabbin nas. Tapalani? Ha? Wallaili, wasyams, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Wallaili dengan wasyams itu berdampingan. Qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas juga berdampingan. Ini empat surah dibaca. Iya ko anak-anak massikola baca iye akan diberikan kecerdasan. Nah, iya ko passikola macca tu ko nabaca iye tu, namalkan itu. Akan diberikan kecerdasan. Jadi, iyaro na sempajang sunna Isra e, Bu, makkeda Nabitta, appalanna pada ko laowi umrah dengan haji bersama saya tiga kali. Tamma, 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 sempurna, sempurna, sempurna. Jaji pada ko laoki haji sibawa Nabitta katellu, umrah sibawa Nabitta katellu, ko ijamai ciceng iya sempajang sunna. Namanya sholat sunnah Isra. Siaga ko nawaja te ko memenre Makka makkokko? 100 lah. Iya. 300 tambah umrah katellu. Sekitar 400 juta. Iya. Jadi angkana iyaro ko melo imodalaki iyaro haji topa umrah sibawa Nabitta katellu bersama Rasulullah. Nabi mengatakan, "Tamma, tamma, tamma, sempurna, sempurna, sempurna." Nah, itu sempajang sunnah Isra itu. Tapi maraji-raji najama te ko tau reppa. Iya, apa i monro metoki ko masigi, apa-apa tu onroang aja wettu, jangan disia-siakan. Menjelang masuk maghrib, antara maghrib dengan isya, menjelang masuk subuh, dan sesudah subuh. Iyaro eppae aja lalo tasia-siakan. Iya ko engka tokko tu napelihara tu wettu untuk beribadah, maka Allah akan menjaga dirinya. Dalle'e laijaga, keselamatannya najaga Puang Allah Ta'ala, kemudian kesehatan juga dijaga, ketenangan juga dijaga. Iya nengka tau de nakkareso ko tu ko macella ni matanna essoe napappisau, hanya beribadah, massikkirigi, monrinna mangaribie silettu issa, dia isi dengan zikir, yolona subue, 10 menne melona tama subue napakanjaki ko tu massikkiri, sesudah sholat subuh sampai terbit matahari, dia jaga di situ, laijagai to ko Puang Allah Ta'ala itu. Iyatu eppa wettu tajagai lalo. Tapi iya ko engka passappa dalle de naperhatikan iya wettu eppae, tette masussa pakkalinonna. Engka situ napasipulu tassala si. Nah, okko mitu kuncinna. Makanya makkedai gurutta, barakka'na atuo-tuongeng linoe, okkui eppae wettu mujagai. Jadi, iyatu ampai ko engka gaga, iyana macawe na mangaribi tapappisauni. Iya di pabbalu-balu e tatutu jolo tokota. Aja talellu dalle, assappa dalle ki. Itu dalle de nalokega. Kemudian, ini yang empat. Jadi, ko meloki mabbicara ibadah ye. Tapi makkeda ya de ulle ko sempajang sunnah, Ustaz, maka seddi rajing, appuasa toni. Engka puasa, Pak, Bu, tellungesso lalenna siulengnge, namanya ayyamul bidi. Makkedaki di puasa putih, puasana Nabi Adam. Iya ko Nabi Adam tu mappuasa tellungesso, nappa mapute maneng alena. Makanya orang yang puasa 3 hari itu sebenarnya diampuni dosanya. Makkeda Nabitta, siapa yang puasa 3 hari dalam satu bulan, sama kalau puasa satu bulan penuh. Nah, iyanaro namanya ayyamul bid. Ayyamul bid itu puasa muti namanya. 14, 15, 16 ompona ulengnge. Ya, puasa. Jadi itu yang paling bagus. Itu juga untuk kesehatan. Iya ko engka tau melo awet muda, tasuroi jamai puasa ayyamul bid. Itu dijaga fisiknya. Dena masija matoa. Ah, iya. Iya, upidi matoa aja na tajamai, awe tuaki matu. Jadi, ini. Kemudian, untuk almarhum, kasepakat maneng iyaro na to, passidakka lettu. Paddoangeng lettu ko to matewe, wakaf, sedekah wakaf itu sampai. Takkibuarengngi wakaf almarhumah. Yasengnge wakaf, mega motu rupanna. Engka tau mabbangung masigi, patamaki semmeng. Namo 10 misa, taniakang, iya nengka mo maddekke okko tu nonroi te masigi, massempajang, toli jalang appalanna. Aja nasiddi masigi tonroi massumbang, Pak. Rogiki. Rugi betul itu. Mega apa tu tau nasaya upusakkangi sumbangakko, kaya tau rogi ladde tu. Iya ko naruttungi tau itu masigi aga memala. Kan selesai to. Makanya nengka masigi ibangun, usahakan nang kandilta tabage-bagei. Aja tapassiddi, makkeda siddi. Apa rogiki? Iya nabongkarani te tu masigi, aga meta pigau. Cappuni pahalata, leppanni to. Tapi iya ko engka ko masigi, engka tokko, engka tokko ro, engka to tabagei. 10 mi masigi tonroi, nonroi maneng te massempajang, de na mungkin tu 10 masigi nabongkara maneng tau. Makanya tatalai jalur pahalata, aja naidi pamake appalang nappai lolongeng. Rogi laddaki. Nasiaga metana tuoki ko lino. Iya makanja ko tauwe pakkaresoang. Makanya usahakan nengka andilta. Namo sisa mi semmeng, de to namega. Iya ko engka tau mabbangung, ta DO bawang ko tokoi, nappa tabawa kada bawangi semmeng lima sak koro masigi. Neko semmeng tetta nampa dakke. Iya ko di tapatama mesa nalia te kota ko rapai. Iya. Iya narapa panitia naliangi te kota selesai ni. 40 mi essona ko wettanna nacappu. Tapi iya ko maddekkei, makkeda nengka mo batutta maddekke ko masigie, nonroi te massempajang tata toli jalang. Tapi pahala yang paling besar kata Nabi adalah mengalirkan air. Makanya ko engka masigi degaga sumur borna, idi nassabari nawedding engka sumur borna. Napake tai majjenne makkeappalangi, nainungi tauwe makkeappalangi, sesa jenne'e mattamma okko tanae ninungi bere-bere makkeappalangi, noi lokko tanae nalai serri'e makkeappalangi, matterrui layawa ko ure'na taneng-tanengnge, mabbuai taneng-tanengnge makkeappalangi, massidekka matterru, maka yang tidak pernah berhenti mengalir pahalanya kata Nabi adalah mengalirkan air. Iyatu ampai yattengi sitongenna mabbalu wae. Karena air itu adalah digratiskan oleh Allah untuk sedekah kepada seluruh makhluk. Iyanatu ampai ko engka tau mangusaha wae, jarang tu berhasil. Iya nengka pengusaha galong, jarang tu madeceng. Iya. Iya. Deto gaga koe. Engka, pajani. Oh iya, pajani. Saya diwasiatkan gurutta, makkeda dua jama-jamanna, iya ko wedding mopi hindari, hindari. Nomoro siddi mabbalu wae. Sama itu tadi, ndak sama kalau es batu. Beda. Kayak misalnya air galon. Makkeda gurutta, engka tu poleanna nak, tapi dena me sipulu tu. Denulle mabbarakka itu. Nasaba iya tu agaga anu nassidekka Puang Allah Ta'ala mubalu. Istilahnya untuk umum itu. Yang kedua, passensong. Deto tu ga madeceng. Passensong. Padangkang aja ini tu madeceng, ya passensong, de tu ga nadeceng. Karena biasa tattellu aju naunu ciddi minala. Padahal itu dilarang. Iya. Taparessa-ressa mui gare. Wallahu alam, saya hanya ulama kita yang wasiatkan. Makkeda napodama biasa. Iya ko engka wedding mopi musalai iya dua nak jama-jamang aja mujama itu gaga. Pak magai, makotomi tu. Engka sapoleanna tu nak, tapi makomona rateddeng. Dena memang barakka tu, denulle sipulungi. Iyaro. De wissengnge ko engka pabbalu galo, tates-tes moi. Kada gurutta paling matanre 5 tau, 7 tau tuna ai soroni. Iya. Kemudian, ini yang tadi yang sudah disepakati. Kemudian, lao laloki massiara kuburu. Selama ada waktu kita ziarah. Sesering mungkin ziarah. Nasaba magai, iya tu taonronna tau matewe, yasengngi alam barzah. Iya riasengnge barzah, bahasa Arab. Iya kipa bahasa Indonesia i makkedai tirai. Barzah itu kan sebenarnya tirai. Engka tu biasa ko bolae, ruang tamu sibawa ruang dalam. Yalengngi ke tangngana. Makkedaki di sampiran. Iyaro sampirangnge itu kenna tembus. Jaji pita ko to makkita lao laleng, lao saliweng pita to. Itu barzah, itu dinding kuburan. Makanya tembus penglihatannya almarhum itu ke alam akhirat, tembus juga ke dunia. Iyanatu nakkeda Nabitta, banyak orang yang meninggal itu menangis melihat anak-anaknya di dunia tidak sholat. Tembus tuh. Karena cermin, makanya disebut barzah. Makkeda alam kubur, iya mato alam kubur, iya mato alam barzah. Cuma iyaro barsa dindinna kiburu'e yang tembus seperti cermin. Naita ko lino. Iyanatu ampai Nabitta ko laowi kiburu'e nabere sellengi tau matewe karena dia dilihat. Nah. Apa de, iya tosi ko tau mate pabere sellengi de niangkalinga. Makanya kita yang mensalami. Assalamu alaika ya ahlal kubur. Nah, tapi aja tatajeng yang kabaliwi. Aja tatajeng yang kabaliwi. Pak, iya ko engka baliwi tu, lari ki tu made. Jadi itu assalamu alaika ya ahlal kubur. Umar, sahabatna Nabitta yang sangat rasional. Makkedai Umar, "Ya Rasulullah, nangkalinga gaje?" Aga naseng Nabitta, "Eh Umar, lebih tajam pendengarannya orang yang meninggal dibanding orang hidup. Dia mendengar dengan ruhnya. Cuma kau tidak mendengarkan dia menjawab. Karena dia juga menjawab dengan ruhnya." Iyanatu ampai yattengngi tudangi batu kiburu. Nisan itu tidak boleh diduduki. Tidak boleh juga dilangkahi. De' to nawedding to massandala. Nasaba pada ko engka tau tudang na julekka yase'na ulunna. Kan makkiro. Makkotitu narekko engka tau tudang na tudangi yase'na. Kan makalelle toi. Engka tau tudang na to massandala ko sideppena. Itu kan makalelleangngi. Makanya adab yang diajarkan Nabi itu berlaku untuk orang hidup, sebenarnya juga untuk orang mati. Aja muajjulekkai bawangi tauwe. Tau matewe lagi nisannya tidak boleh dilangkahi. Iyatu ampai okko masigie de' to nawedding to majjulekka-julekka bawang. Mega pa tu tau tudang riolo, nappa tappa luppa bawang lao monri. Massikkiri mopi te natulle engka kaleppo-leppo. Ah, itu yang kadang orang tidak tahu. Adabnya tidak ada. Padahal adab itu yang paling utama dalam ibadah. Ah, iyanatu ampai tau matewe, natten Nabitta itudangi batu kiburue. Makkeda Nabitta, seandainya wedding kui pappitte, mulebbirengngi tudangi awara mallua-lua, maccolo wajujummu lollong olimu nanre api, naiya tudangi mese ketika. Itu bahayanya, Pak. Tapi iya ko iyaro kiburu tamaserri, assandalaki, apa natodoki tu dori. Tapi larangan dari Rasulullah, jangan dicabut rumput yang ada tumbuh di atas makam. Iya ko natuwi serri, aja tau dui, apa makkeda Nabitta itu sedekah untuk si mayit. Iya ko nonroi bere-bere maccinom mancaji passidekka. Tapahang ya? Itu sunnah itu. Makanya ko engka biasa serri tuo itu dipangkas, bukan dicabut. Ipangkasi. Mega to tau nasang aja mudui cukke bawang ni. Apa nasang de' nawedding yudui cukke. Sebenarnya yang tidak boleh itu membunuhnya. Karena itu menjadi sedekah. Makanya ampa itu engka tau natanangi bunga-bunga. Cuma menanam bunga-bunga di atas nisan, batu di atas kuburan, itu jadi masalah ketika akarnya turun ke bawah. Nah. Jadi, iya ko engka aju ko kiburu e makkeda makkasolangi ura'na, lebih baik dibunuh. Karena itu bihurmatil jenazah. Tapahang ya? Ah, mega apa tu tau de' napahangi rupa, nangga biasa ni. Makanya itu, de' tu nawedding tau lokko tu tudang okko tu batu kiburu. Iya ko anu loki kiburu, usahakan jangan. Berdiri saja, cari tempat bisa kita duduk, jangan di atas batu nisan. Melangkahi, ya, julekkai batu kiburu, jangan. Kecuali tidak ada jalur yang bisa kita lewati, ya. Pak, iya di kiburu tadi nataratoro. Iya. Pak, melo mana sideppe ku ilemme, taruko, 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 makarejing. Tapi memang penting. Iyatu ampai Nabitta, nattengngi ipasigaru kibburu'na kapere'e siba sellengnge. Dilarang itu. Jadi makkedai Nabitta, kuburan yang bercampur non-muslim dengan orang muslim itu tersiksa. De' nakkeda isessai. Pak, mega tu salah paham. Langsung isessai. De', tersiksa mi. Nasaba iyatu kapere'e esso wenni icalla. Iyaro idi sellengnge ko esso wenni icalla bali bolata, tette'ki taganggu. Pada ko engka bali bolata esso wenni to sipagalampu mallaga, makkeda palinga-linga to seddi to mena matinro na demopa. Begitu juga sebenarnya orang yang meninggal. Makanya mega tu tau melo sideppe sibaki burukna tau panritae. Nasaba di situ bisa bersilaturahmi. Itu tembus, Pak, Bu. Alam ruh itu tembus. Sijanna maccarama. Iye, pas jam 5. Wissai na matekko bangikku. Sijanni. Iya. Jadi, ini penting. Makanya tausahakan iyaro, idi tu kiburuta makoro, tapi sebenarnya tidak usah juga janjian, makkeda mesti okki lemmo ko tidak. Itu yang sebenarnya kita anukan. Cuma memang saya katakan tadi ziarahi. Tello masyarakat kubur. Aga ipigau ko tello masyarakat kubur? Nomoro siddi wettunna jolo. Yang paling bagus ziarah itu malam Jumat. Malam Jumat. Sekitar jam 11, jam 12 malam itu sampai subuh. Itu sunnah Nabi itu. Makanya Nabi itu ke pekuburan Baqi itu jam-jam 12 malam. Kenapa malam Jumat? Ada hadis itu Rasulullah mengatakan setiap malam Jumat ruhnya orang muslim yang telah meninggal itu dikembalikan ke kuburnya. Bukan ke rumahnya, dikembalikan ke kuburnya. Makanya ya ko meloki massiara engkai ruhna tau matewe ko kiburu'na, maka datanglah di malam Jumat. Kenapa Rasulullah datang di malam Jumat? Itu karena malam Jumat ruh dikembalikan ke sini. Itu berkumpul. Yaitu ampai ko makkatobbai tauwe, tama paddoangeng, "Allahumma ghafirlil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat." Iyanatu nassikeddangi tau matewe nala. Maka Imam Syafi'i memasukkan fardu dalam khutbah, rukun dalam khutbah itu, doa itu. Maka de ko engka pakkatobba de nabaca iyatu, de nassa katobbana. Nah, itu karena Rasulullah setiap khutbah pasti dianukan itu. Makanya itu yang kita doakan. Makanya sitongenna tu ko to me matinro, makanja ki baca iyatu. Kita niatkan. Kemudian, itu kan subuh Jumat tadi, mulai jam 12 sampai subuh. Kalau tidak bisa, ambil hari Jumatnya. Esso Jumat, ele sampai sebelum Jumat. Kemudian, aga ipigau? Yang pertama, bisa menyiram kuburan. Ibolo iko tollo masyarakat kubur. Makkeda bid'ah, bukan. Rasulullah ketika anaknya laki-laki, yang laki-laki meninggal namanya Ibrahim, dia siram kuburnya. Naiya kongka aga-aga pura najama Nabitta namoci cemmi, itu sunnah selamanya. Kecuali pernah Nabi melarang setelahnya, dan tidak pernah. Tapi Nabi menyiram langsung kuburan anaknya. Dari situlah sehingga disunnahkan menyiram kuburan. Bukan bid'ah, itu sunnah. Aga ibaca? Sakallahu sarrahu wa baradallahu wa dahalal jannah. Jadi baca ko to mabbolo. Makanya tiga kali, sakallahu sarrahu wa baradallahu wa dahalal jannah. Nah, ketellu. Iya ko makkunrai, inna a'tainakal kausar, fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar. Tapala'mi ero to? Oh iya, pasti de tapalai mate bawang ni. Nah. Setelah itu, bacakan dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Yang paling sempurna kalau kita mau bacakan Fatihah, surah Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, kemudian ayat kursi, kemudian dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Itu doakan. Iya ko de tullei, Fatihah na surah Al-Ikhlas, nappa dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Amanar Rasul. Kalau masih tidak bisa, cukup Al-Fatihah dengan Al-Ikhlas. Kalau masih tidak bisa, illau doang bawang. Iya ko de mopa tullei, titip sama pegawai sara di situ. Karena doangi cedde. Iya ko de mopa tullei, okko bawani ro tattong berdiri karena dia melihat kita itu. Dia melihat kita. Ya, itu ampai makkeda Nabitta, ziarah makam itu menambah iman. Tattamba meto teppa e, Pak, ko tatesi di wenni tolloki bure cadiddi. Tattamba, Pak, pasti to makkeda makko matu ko mate ka. De gaga-gaga isalai maneng. Harta di rumah akan ditinggalkan. Maga je ko engka anakta nabawaki massalo ko siddie bola, nappa de nengka nalo mitaki, maga jana nyawa. Makko matitu tau matoae ko kui kiburue, setiap waktu menunggu anaknya datang menziarahi. Iya tu ya biasa Pak Bu, makkitang ladde ka masyarakat kubur. Nasaba saya yakin, daripada panrasa-rasa lelo kiburue maka bela penno serri maka coca. Okko bani masigi ko to pura massempajang millau doang. Kalettu. Okki masigi, okki kiburue ka ilo doang mato. Okki masigi ilo doang mato. Nalena mato ilo doang. Aja banna na tollo. Tapi setelah saya mempelajari berbagai macam hadis dan bertanya ke ulama, baru saya sadari kurang apa doanya Nabi. Aga kuranna paddoangenna Nabitta, kenapa dia setiap Jumat disuruh ziarah?